Permet mwa gete ki manier sa pe pase a laeropor, a larive sirtou, e mem o depar. Alor, mo'nn gete bann dispozision ki le minister de la Sante inn fer, sirtou avek le screening ki fer, kouma enn pasaze desann de lavion, e an mem tan, kouma sa se pas an ka nou ena enn kelkin ki deza ena lafiev, ki bizin repatrie li, fer li pas dan enn fast track pou arive trouv li dan enn sant de sante. Se tre bien, se bien fe. Alor, le dispozision an term de personel e an term de zekipman, sa mars bien. Le thermal scanner pe travay, pe fer so travay. Mo panse, a nivo kot nou ete la, nou pe bien fer. Se zis ki nou bizin kontigne dan sa mem direksion la pou ki ziska ki nou travers sa kriz ki an se moman nou ete la. Misie Minis, santi l'OMS pou zwenn, pou regard inpe lasitiasion, petet regard so nivo dalert osi. Eski nou osi, nou pou azir an konsekans, ena enn kominikasion ki efektie ant le de instans? Wi, bien sir. La, nou pou atann sa kominike ki pou vini depi l'OMS la, me an tan e lie, tou seki dispozision l'OMS dir nou pran, se sir nou pou aplike san tarde. Dakor. Ou finn trouve a larive, ti ena bann pasaze ki finn skrine o termomet, li pran 30 segonn, ou satisfe ek lavites ki pe screen sa bann pasaze la, ena bann lezot mwayin ki zot pou trouve pou evantielman, petet o depar, screen bann pasaze? Alor, seki mo trouve, wi, sa pran inpe tan, me se bien ki nou gagn lakooperasion de tou le zotorite, parski kanmem dan lavion mem, deza lanons inn fini fer, ki kan zot pou sorti dan lavion, se enn screening de tanperatir pou fer. Wi, sa pran kelke segonn. Alor, pou amelior la, nou kapav met plis, ranforsi pli boukou de staff, e sa pou permet enn tipe plis de fluidite o nivo de pasaz de sa bann seki ladirektiv de l'OMS. Alor, si l'OMS dir nou, alor la, se enn gro travay, dapre le ransegnman avek le zinformasion ki l'OMS mem pe done, zot, nou ankor lor enn nivo kot nou pe akimil tou le zinformasion. Alor, l'OMS inn dir partaz plis de zinformasion, se partaz ki pou degaz bann solision pli vit. E si ena bann gran instans kot pe travay lor le vaksin, le medikaman, baze lor, kone, baz de done, baz zenetik, baz, et cetera. Nou bizin atann, nou bizin gete bann la ki dir, lerla nou angaz. Mo per ki enn moman nou pe tro tarde osi pou nou azir an konsekans. Non, mwa, mo trouve ki nou pe azir proaktivman, mo trouve ki nou bien o debi, deza depi plis ki la, fer ou anviron dizenn de zour ki nou pe azir. Me nou bizin aksepte set realite ki nou ena boukou de pasaze ki vini, sorti, vini, sorti. Nou bizin get lasitiasion mondial. Par exanp, nou pa kapav mintnan selman gete ki pe pase an Chine, nou bizin get enn kout ki pe pase an Erop, an Dubai, dan partou inpe. Apre, dapre sa, nou azir an mem tan. Ça, on va mettre dans les centres de santé, dans les hôpitaux et partout, partout. Vous nous donnez le contenu, puis nous, on le transforme, on le met dans un site. Le problème, c'est que je vais travailler ça dans 2 jours, je vais faire dans 2 jours. Et du coup, après, on le met en loop, donc on peut le mettre en loop partout, hein. On n'est pas obligé de le mettre juste pour les vols qu'on a ciblés, on peut le mettre partout. Partout, ici, arrival, bagage, et voilà. Ouais, partout. Nous, on n'a pas de souci avec ça. Même aussi à l'immigration, à l'arrivée, on a déjà fait ça aussi, pour la douane aussi, on a déjà fait, oui, donc après, on fait des loops, on essaie de trouver le meilleur. Oui, oui. On a travaillé, 15 secondes, 10 secondes. On a travaillé quelque chose, mais on n'a pas mis qu'est-ce qu'on va écrire, tout ça. On fait ça tout de suite dans 2 jours. Voilà, parfait. Ce week-end, on va faire ça. Le wording, donc en général, nous, on fait français, anglais.